jingin. Khatvei chu kaga kihou lhon le, phat chu kasei lhon chu kitoh lou khan seiyin. Kan chu, themkhat kakihou lhon hi, jong le tah tah hung soh ding ham kati cha thim in. Calendar an ve phat in, chuchun kolang mo lop ding ho kikhel phat in, phat in hi an khel kit tan. Kol ding kei ding le kiphalam speaker ho hi, ipi pen hi kihel lou. Ama la hi, kei dinga problem chu, ama hi message velou ho ahi. Chu, kihouna chu ta remind jong ti ta kivet chom lou. Chuchun het nam ti chu mi program ho hi jeh uva chu ahi. Last a hi, ti hung kisei hin. Tuni hin, houbung mipi ho het dinga kaga seinom khat chu. Mi speaker di ti ti na propose chom chom be to. Example a chu. Dang dang min pha dang na chi nia chu. Pi thing ta tulai pa, Reverend Khai kha pha am ti loi, ama chi pha am ti loi. Reverend Sonal propose ma chu member ho chun. Chu sei ngai ngai lai vang chun, hoilai ipi ham ti chu ha het chin lou chun, ama hoi hon, ECA hon kiboi thei na, question hon. Ken kasei chu, ECA evangelistic team ati nei, chulai chu serial number 1 ahi kati phat chun. Kahung kihong sot uvin. Ta chu, houbung mipin jong, chulai chu, ma ECA, mo chu sei a vale ho hi chu, houbung khe chu ti nom lou hin jong le. Tua hi permanent address, hi Molnom ti tau hin phailang boi phat hin. Molnom a cheng hiuvin, ECA Evangelistic Team Crusade Camp bol ding mong mong mi select akinei in. Hi chu tahsan thu, pengthah thu ti jong sei dan kibah lou le. Boi ahi chun Pathen thu he chi jong le. Ama chi team la chu pang ahin, tunia hi, pasal an he chi lou tamtah in jong. Tin tin, athusei jong hi, kanu jong hi, phone angai a, angainom jong khat ani na kihimsah nom ji ahi mut mong lai chun. Athah ni hol pin, na ngaisoh tai tha am ta poi ti jong le, ai le la, ai le la, ti kit jin. Tabanga chu, gala thu na ngaisoh kei, example a chu, kaga ti tha jong ho jong hi in, in tah tah in, tah me di kimu uvin. Nu te ho nomsa thei le jeng uvin, chule, aman jan ha chun pa te lamkai ho koma, la tamtah katou khom ahi, lamkai ho. Pengthah thu in, nangho pa te sang nu te a kicheh sel, kicheh doh ahi ti. Nangho na, nangho sel, nangho na phat sei, na phat sei jeng uvin. Keiho ding kisun la na, tam cheh cheh, tam cheh cheh. Tu chunga hin, ahi ding in, chol la na nga hung hi jong le, chu director pan seitan, insung kin kiti neo them hilou hin, chol jouse an bol jou va. Chule, lua se kong em ho, gam lentah a hu ma speaker ta, ga kichang ding a kinem ji lou hin. Tuni tabang ichan nau hin, ama hin, chule, adeh in, Pastor nun jong ahin jui jin jong, ama ni chunga Pakai min in kipa thu kahin phong in ahi. Chuti kilhon chun, Sapte thucheng sei banga chu pasal khat lolhinna hi. Ama behind a chu numei ho ji ahi ti bang hin tunia hi. Ijat lou bang uva hi, ilungthim uva hi. Kachong chu program hi kalah dam, kalah lou dam, adoh teitei ding. La jong la chu la jeng tong u, an ti ding hi tho. Ti chun kahisah ding, ti chu kahi. Tia chu phalna permission ni tia hi, Pastor nu, tin katahsan uvin. Boi laitah, lal laitah, in lou toh ding dim laitah hijongle, Pastor nu chunga tuni hin, kipa vetsahna in, nute ho in, ana bing a an thim seu hin. Numei ho chu, pasal ho chu numei ho, api khat khat, ichena min khat khat mi an pi le, nangho na kipa lou bang uva hi, aji jang gel lou ding an ti na hile, thuthah khat, tuni mama kila bung in, mama kipeisan na hile. Nu he chong Pastor nu ding hi, hun ve khat ti ding, camp committee hin kanom uvin. Kanu hi ahung lhun a chu, hei, thil lhan lhan khel ta, ipi ti ong. A color hi tua an kive toh kibang in, tua hoiya nalah ding, hoiya nakikha a, adang lom lou a kati. Hei, nu pa, an neh pen a chu kakithim ho han, ti chu hi. Ima igel lou chu men men na. Ti chu, tulai ni le thum nei ong, ti khom kati uvin. Ti va hi chairperson a sei kati ti ho. Hung ve pin lang, hung ve pi ko ko han lang. Nu Kholhing toh, nu Nemboi, o ding ve ding lama ni husu toh intin. Goda, abo mama hin kiti nu tin. Chairman pa lom an biang chu lom pun tin. Pastor nu he chong na hong tin. Lim le do lang ki phai bo. Phai la long ba. Tia hi tun la hi tia ni. Papa min len ti ho, papa min ti ho. Na kino hai to kino hai to. Lap se bua na. Chuchu, tunia hi, kibang thim thim jong le, nang mel chu ahi sah uva, chuti kilom pi nin ti ta, an han nin mu te ho. Tunia, kipa jal a. Numei ho vang phat dan hi, Bible sim lou pa, aji pa pastor, pastor nu. Thupi sei ni sei lou, upa, aji upa nu ti hi. Grace, by grace hi. Chuchu, lupha bol a kipah uve ti na hi in. Pastor pa vang sei tam lou chairman pan, aga nei lang, aga nei lang nan lang, ti hi. Man thei thei na man hom cha jong le kipa thil a kan kil hin tin. Sei nom hi atam in. Um ti di hon, um ti di hon, tulai, um ti di hon, um. Chu hin tin. Pathen in phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutna le kajana salam kabol e. Kipa um kasa, ajeh chu tuchung program hi katha jong anom in, ahinla katha jong asol in. Lamkai ho sei ma bangin, akipat nilhah vang chu kakimu lou vanga chu kamit kamai a chu chol lheh jeng dan in kahe. Hichun chairman pa loinu, eivet vet le, hichepa vang hi gangtah a gu posan bang khat akisunlut lou le boi den. Don ding mantam tah, Herbalife tia, electrolyte tabang ahi, tui jong atui in. Hi kadon le kahung lim sup sup jengin. Tuchung program hi anau chehna kakailhah tabang ahi. Chukit ma le Monday le dentist attend kabol ding jeh in, antibiotic kahat tah le paracetamol khat ma kaneh kit, kaneh chai chai le lou chu ahah le eijal kit. Nupi ho lai na kadin jou ve, nupa ho lai na sot a. Nupi ho in ja mu le, kam kam a kahung khal doh ji. Numei lah a thusei hi themkhat vang chu kihal lom jep mong mong. Alagao natoh jong chu thu chom in um e. Sei thei lou a natong jong um ji ji. Kaloi mun mosah dan tin. Nupi ho ma hi thanom tah e ahung uvin ahile, amaho thanopna chu nasatah in kei jong eisual in kahe, Pathen kathangvah e. Emmanuel ti church ahi, Aizawl, Bible a um akhoh cheh mi ni hi, hilai houbung in nanei pai. Emmanuel kiti hen lang eiho lah a chun a Pathen mong mong chu cheng te hile. Thil Noel akiti ngal lou. In kipah um te in, vangphat um te in, Aizawl nahi na vang, Emmanuel ahi nei, kilom sel in achelhang kahe, Pathen kathangvah e. Jan lha ma ken tu sunga kemo hi, na kap thei lou ji ve tai, nasatah warning kabol e. Sei ngai lou na nei, kan tong sa la kap soh kei. Mo ka yin kei ong sa. Ka kitim len kei ong sa. Asa te, ka lungthim atong khai. Michonse ho le Pathen hung kijop man na he kimu ding le. I thatona jouse mang jia kidodoh jia. Keiho, Pathen thusei ho kakitilkhouna hi. Altar call le kibol a, mihon Pathen a kisihna neiya, lungheina neiya. Christa koma, Pathen Chapa Jesu Christa ahung kipehlut uva. Leiset chunga nei dinga phapen, Jesu nei dinga, Jesu hung kisan teng le. Vana, vantil te le, Pa Pathen le, noiya, lhagao natong, chuteng le, Pathen le choi, thakhat tah a kipah khom e. Ti hi, kum 30 val Pathen thu kahin sei a, kachol thei louna secret khat ahi. Kipah kasan, tu chungin, houbung lamkai ho jong, nei ngailut nau, nei jamo nau, kamu soh kei. Chuteng le, lhacha le tong ho, neh le chah sem ho jong, ei mol lheh jeng. Eden Garden a um kabang dingin thil jong cha, cha, kane, kane. Kaloinu koma kakinungle na ma, na mai vahse, na hoi chom chom e, dan chu nei vah hoi tho dan. Ka jouse hi, tahsa lam thil hijongle, ngailut nam lou le um thei lou ahi jeh chun, kakipah e, houbung lamkai ho chunga jong. Chule nute ho tu chunga kakipana khat hi. Ei vet dan u kavet na le, ei deichat thim dan in aum soh. Kakipah e. Ilanga hou nom talou chu. Ama lungthim a aseidoh lou vang kajipa hi solar tabang hi le ati chu. Ahi. Alungthim semphat a kahung ham tin, alungthim u kasuhset peh a kadalhah dan. A keima kaga smart kit le. Ahile, haopu mai mi ngel hoi. Ahile, song din toh, popular nupi ho mit ha dan chu kavet. Khatcha mit the jong kama. Navang phauvin, mi smart tah cheh mi ni nakigoi pha. Navang phauve ti chu kahin sei. Jong kakipah e. Lamka lama hin, houbung tampi hi, ami a kihet tho, kachuh lut lou le tamtah um nalai. Pathen phasah le Christmas program hi, itang sopinu, Hainei te, ua, i pai la, ite hi, iti mong mong kahei hei te, iti gu ta jong kahei hei. I pai ya, na. Jong ECA Church mai. Eiho hi, houbung mina dammo te ji pa chu. ECA Church a kache te ti le, i ha dan ni ho. ABC a kache te ti. ECA kache te ti. Alunglut na si kibang lou. Ijong hi psychiatric problem ni na. Ijong le kipah kasan tujan in jong na ngailutna nei vetsah uvin, hejong na vetsah uvin, hejong aphat dan hi. Kei chu kakichen jou a pan hi kona khol kha lou. Kon le, kon se tah tah Pakai jal in kakhol doh kit tan. Kache mipi masanga nang jong. Ahi ta lung na gel angai in. Ajipa in mo mama ahipoi, mo tala la ahipoi. Abol doh um tho ve ti jong. Ama hi tunia pon sanga hung hilou ahi, in jui ahi. Kagel ji chu na. A Jesu nungjui chu ti da ka ho. Pakai Jesu nungjui pa, jui ho jong hi phattheiboh chang. Pakai Jesu nungjui ho an nehsah nu jong phattheiboh chang. Chai ken me bu kaneh ho, bu top top kaneh, kanop nop kisei ji ho, nangho vang phat le ding kigel a kisei. Tua jam ho ni gel hi. Aho lama phatchomna nachan ding kigel a kibol in. Jesu ka kipah behseh in kei jong. Nangho jouse kipah thu sei a kei kipah lou dan a kam ding chu kanop lou jeh a chu. Nangho sang sang a kei kakipah e. Jesu kaga sei. Chule numei hon, nei ngaichat maimai jong chu kei kidang kasa ai. Kei chu kei hi numei tamjon ei kichat e. Mi atamjon kei akho akho, agel agilou, mi mo khat khat ti ngai ve. Ahi a min ko langa kho a igel a, sung langa kaphat chu pha chu la na. Tia chu numei hon agel toh kavah lou, akipah tah hi. Kihoi jep le hing chom nalai. Boundary khat kisem jeh a chu kitim ham ham lou. Kipa um tah ahi. Program hi nung kan kachai uvin. Tuni chun Sunday school exam umlou hile. Pengthah jouva nupi hinkho man ding chu tampi kasei nom um ahi. Inam sung ivet a ahile, numei ho jeh a hichan ipha. Ahivanga setna jong ivet le numei ho mama hi bol hi. Mo hi, ahinkho mo mo hi multiple purpose a hin jiu hi. Asebolna jong jao. Aphabolna jong jao. Ei pa ma kilet lou le, ju e, ti na. Na, aphabolna jong numei pa. Ase hin bol lou jong numei. Ya kei kagel dan a numei ken hi hatah in bol u te kati chu. Ijeh inem itile sap ten, the backbone of a family is women. The backbone of a nation is nothing, no one but women. Mihem in thinggu kinei le na. Wala thinggu neilou a pen nam kha wa. Thinggu kinei. I backbone u in i tahsa pumpi hi abu oi. I hatna, i hatmona, aboncha kei ahi. I spinal cord tina, thinggu hi aboncha kei ahi, abol hi. Pathen in eisem dan chu chu backbone nei. Hia hi, backbone hi koiman mulou, ahivang natohna loupi dan. Numei jong chu chu hi, natoh koiman mulou, ahivang numei pan dan in nasa. Kaveng uva upa khat asin, vangam kichen am tapoi ti kaga la. Che jong kache nom tai. Ipi nam tile, vangam a kiche, iji cha kimu a, iji thei, iji hitalou ding, ipi nopna um da. Numei dei a vangam a nop ding jong chu phung tahsan lou. Ichan ding numei poimo ta. Israel te vang chu numei a pilou jeh a Pathen in athangvah uve. Ahivangin numei kiti hi one of the most needed one in life. Hinkhoa dinga akhol peh numei, akhol jeh a chu pasal hi achanga kathei. Ji kanei kit na, hia chong toh kichen na, mi tamtah toh, soi bui bol a ji nanei kit na, kaphat mo nom lou jeh a kanei. Hichu Pathen pan pasal achanga um hi aphapoi, ti chu. Aphalou khat chu, beng nga nga de kati ji kakihou. Ipi a kasei tile, pasal hatna, pasal lolhinna jouse hi numei ngai. Kivop maimai pa hilouvin na, hinkhoa akhoh lai jouse hi numei pa ngai. Eimi hoi ve le chu, Meitei le eimi hoi ve le chu, atamjo numei avop. Pasal atamjo hi kingolsah kit. Pasal atamjo hi changaipi te. Eiho la. Ibocha khat hi, anom hile, pasal hi. Kisuhbon de kati. Pate ni na gel ve. Na. Numei ho hi kapachat. Kei jong tuna nomtah a kavale thei ding hi. Ka in a mi khat hoitah a kipei. Chate hoitah a eipei. Tu sunga keima hung bol hi kagel a. Houbung miten numei camp nabol, nabol kha. Ama kathupatna chu, insung semphatna ding, gamsung semphatna ding, nam semphatna ding chu, a main factor hilai ham itile family ahi. Insunga incheng pa kiti lou, incheng nu kiti e, pasal atamjo hi pa ma um e, numei tina. Aumnu chu kisuh lou ahile, insung kisuh lou. Hijeh chun numei camp nabol u hi paten. Houbung ho nabol kha ve ti chu. Pathen khoilutna sang chomcha. Kahin kipapi na thu kasei. Seisot da tauve, eiho kipah chacha leu leu le. Boi kati tin na. Ahi kahi ta mi ti kin ri boi na. Tujan a hi, tulai a kalungthim a Pathen thu khat hi aum in. Hiche chu kahung sei. Kalunga cheng lou thu hi kasei nom pon e. Kalungsunga Pathen thu khat aban ban a eisuboi ding le. Thil khat aum e ti chu keima experience khat. Matthew 11. Matthew bung 11. 11:28, 29, 30 chanchin. Tonggimte le pugite kahenga hung a, keiman nangho cholna sah inge. Iphat a ni kihou. Sum a nahou lou mai thei chu mi a nahou thei chu. Nagenthei ni te napanpi ding ningse. Pathen a mat na. Phat kala phang pon. Tuni jan in kangai a. Phat hi Jesu Christa in vetsah e. Koi chunga phatna vetsah am? Numei thilong nu chunga phatna, mitcho ho chunga phatna, elbai ho chunga phatna. Hallelujah. Amen. Lhagao bo ho chunga phatna, vaicha ho phatna, Gentile ho chunga phatna, Jerusalem a lut thei lou ho, aman alutsah. Koima ana neh khompi thei lou, kaidong le mitcho ho chunga Jesu ana neh khom. Ipi ham? Hichan geiya chu det neilou geiya, aphatna chu van geiya. Come on. Tuni nung, tujan a hung kikhom jouse hin iboncha hin. Phatchomcha Jesu ve tua kasei lou chun. Jesu Christa khut in jilou te. Amen. Amen. Ama kipehna vel hitin, ama kipehna jilou hitin, ama hina jilou hitin, chutin aphatna a kon in kikhel u te kati. Chutile, nalunga Bible promise a olna nanei te. Tia kati na kut ta, kati ta. Tarik 6, lha 11, kum 2025 nilhah a, Area Pastor Reverend T. Haopu in Pathen mina ana thensoh toh kilhona, hiche nute camp ni thum sung kiloikhomna, dammo veise lhahsatna le boina jat chom chom ho toh Pathen in eichom khat uva, kipah tah le lolhing tah a mangchai thei a i umnau chunga amasan Pa Pathen thangvahna ipeuvin.